Skoðum nú hvernig sáðfrömmu myndun á sér stað. Við megi á svo skiptingu verður einn tvílithna sáðmóðu frömmu að fjórum einlithna sáðfrömmum. Sáðfrömmu myndun hefst við kynþróska og heldur áfram æfi langt. Frá skiptingu sáðmóðu frömmu þar til sáðfrömmu að fer út í sáðpíplu hól líða 65 til 75 dagar. Og það er um 300 miljón sáðfrömmur sem myndast á sólaring. En hér á myndinni til hægri þá sjáum við hvernig þessi sáðfrömmu myndun á sér stað og við megi á sér myndast þessar fjórar einlitna sáðfrömmur sem bera helmíkinna verðaefninu eða 23 litninga hver og þess maður geta að kínlitningarnir sem eru x- og y-litningar að helmíkur sáðfrömmuna þar að segja tvær af þessum fjórum sáðfrömmum, þær bera í sér x-litning og helmíkurinn bera í sér y-litning sem þýði það að það eru sáðfrömmunar sem ákvarða kynferði bassins. Ef að x-sáðfröma tengist x-eggfrömu frá móður að þá verður úr því stúlgubann en ef að ufsulóns-sáðfröma koma saman við eggfrömu sem hefur alltaf x-kinnlitningin að þá verður úr því strákur. Þróskuð-sáðfröma skiptist í dvo hluta. Höfuð sem inniheldur kjarna sem gemir 23 litninga, þetta er erðaefnið helmingurinn af því sem veru með í ókfrömunni eða líkansfrömunum okkar og fremst á höfðinu er hjálmur eða akrosóm og innheldur hann ennsým til þess að rjúfa ekkheimnuna svo höfum við hala sem innheldur mikið af kvatberum og er sundfæri frömunar en það þarf að hafa mikið af kvatberum til þess að framlega mikið ATP svo að fröman geti sint í áttaðekinu En eins og Áður sagði því að það myndast um 300 miljón saðisfrömmur á hverjum degi en eftir sáðlát lifa flesta þau ekki nefna í um 48 klukkustundir eða 2 sólarhinga í kinnkerfi hvenna. Hér sjáum við svo annars konar mynd um gerðistna og myndum sáðfrömmna. Þess er á íslensku og gott að hafa hana til hinsjónar. En við sjáum hérna sáðmóðufrömman eða sáðstopfrömman. Hún hefur 46 litninga en svo fer hún í gegnum meijásum sem snýra því að helminga erða efnið og vendu með 23 líttinga í hverri saðisfrömu.